OK です。はい、それではですね、スタートライン6ということで、6回目の、我々のプレゼンテーションになるんですけれども、本日、9月18日8時からということで、スタートさせていただこうと思います。よろしくお願いします。はい。で、本日、なんですけれども、最初ね、皆さん、簡単に、チェックインというかね、皆さん、なんかちょっとね、LINE、チャットを打っていただくような時間を設けています。その後、簡単にね、我々の、自己紹介、僕の自己紹介ですね、そして会社説明ということで、どんなことを我々がしているかということを簡単にお話しさせていただこうと思っています。そこから、約1時間、ただ、1人ね、10分ぐらいだと思いますので、若干早く終わると思います。ただ、そういう中で、5名の、プレゼンターがですね、今日はプレゼンテーションをさせていただきます。そして最後に、10分程度ということで、まとめ、20分、10分程度だと思います、実際。はい、まとめをさせていただいて、9時半よりも早くですね、大体終わればいいかなということで想定しておりますので、ぜひともですね、最後まで聞いていただけると嬉しいです。本日はじゃあよろしくお願いします。ぜひですね、皆さんからも、参加してくださっている皆さんからも、コメントをいただきたいなと思っています。お名前と、本日期待していること、もしくはプレゼンターへの応援メッセージということで、どなたかね、お知り合いがいたりして、来てくださっている方もいらっしゃると思うので、ぜひともですね、こんなこと頑張ってくださいとか、あんな風に、なんかこういうの楽しみにしてます。そんなことをですね、チャット欄に打っていただけると嬉しいです。ぜひとも、ちょっとチャット欄の方に、本日期待していること、プレゼンターへの応援メッセージ、はい、この辺のところですね、ちょっと打ってみていただけたら嬉しいです。今から、打ってください。どうぞ。はい、ぜひですね、皆さん、今日のプレゼンターへの応援メッセージいただけると嬉しいです。そしてですね、あとプレゼンターの方々、今日のためにですね、かなり練習をしてきました。はい。なので、ぜひですね、もし可能であれば、カメラオンにしていただいて、聞いていただけると、プレゼンターがね、こうやりがいを持ってこうやれるかなと思いますので、ぜひ、はい、お願いします。ありがとうございます、あきさん。皆さんのパッションこもったプレゼンを楽しみにしています。はい。トップバッター、パッション入ってますんでね。ガクヤさん。はい。します。まいさん、久野先生、応援してます。ありがとうございます。久野先生、頑張って。うん、さとみさん、ありがとうございます。石田さん、来ていただいて。これ、ももこさんはあれですか、もしや、久野先生の教え子の方ですか？そうではない。嬉しいですね。来ていただいて。おー、大丈夫です。ありがとうございます。はい、あ、今日のプレゼント楽しみにしてます。ありがとうございます。これはガックン頑張れ。これはあれですね。さては、ガクヤさんのご友人。あれ違う。違うんですか。久野先生のプレゼント楽しみです。ありがとうございます。ありがとうございます。頑張ります。司会進行頑張ります。うん、皆さん、皆さんファンも来ていますね。ありがとうございます。OK です。ちょっとですね、次に進ませていただくんですが、ぜひね、書き途中の方、応援メッセージいただけばいただくほど嬉しいものなので、ぜひとも書き続けていただいて、結構です。はい。じゃあですね、進行としては、ちょっと先に進めさせていただこうと思います。はい。
私なんですけれども、僕は山本隆裕と言います。で、いろいろと、紆余曲折してきたんですけれども、教育と英語教育ですね。教育全般にもすごく興味がありますし、かつ英語教育っていうところで専門にして、ここ、数年間やってきたというようなところです。でですね、最近では、インフィニティ国際学院さんだったりだとか、あとは最近だと白馬インターナショナルスクールさんとかの、お手伝いもさせていただいたりしています。そしてですね、僕らの、メインのコミュニティなんですけれども、スピリタスという名前を付けさせていただいてまして、1年間で、思いが伝えられる、英語オンリーで、英会話ができる、英語だけでこう意思を伝えてやり取りができるぐらいまで社会人の方に成長してもらおうっていうですね、プロジェクトをやっていまして、それの一環として、今日はプレゼンテーションをやらせていただくような形になります。なので、普段としては、プラスアルファでこういろんな英語学習をしていたりだとかして、半年に一度ぐらい、こういった、プレゼンテーション大会みたいなものを開かせていただいております。はい。でですね、プレゼンを聞くにあたってということなんですけれども、皆さん、5人今日プレゼンターがいます。でなので、プレゼンテーションをやって、その後皆さんにコメントをいただきたいと思っています。で、その後にコメント、なんだろうな、口頭で、全体の場中でちょっと発言していただく方も何人かピックアップさせていただいて、ぜひ温かいコメントいただけたらなと思っています。でそして、ちょっと最後にですね、来ていただいた方々にも、アンケートをさせていただきたいなと思いますので、そちらもご協力いただけたら嬉しいです。そしてですね、日本語訳が欲しい方はこちらということなんですけど、我々ですね、日本語と英語の大訳を用意させていただいております。まいちゃん、ちょっと URL シェアしてもらってもいいですか？今、チャット欄に流れてくると思うので、ぜひともそれを、使って、もし必要であれば、日本語訳、ちょっと英語は厳しいよっていう方は内容を理解していただいて、その上で聞いていただくと、よりね、どういうことを言ってるかっていうのがイメージしやすくなるんじゃないかなと思っています。はい。それでですね、タイムテーブルなんですけれども、最初は、はい、楽屋さんお願いして、次は久野先生、ミロさん、まいちゃん、そして最後に私という形の順番で今日はやらせていただこうと思っています。はい、今まで6回プレゼン大会やってきたんですけれども、プレゼンも、自分自身がプレゼンもやりつつ、司会もしつつっていうのはですね、初めてなので、ちょっと緊張しているんですけれども、皆さんに最後まで楽しんでいただけるように頑張ろうと思いますので、よろしくお願いします。あきさんのお子さんがみんな集まってきてますね。はい。それではですね、早速始めていきたいと思います。So, ガカさん、are you ready? OK です。OK. Just a moment, please. So, こんな感じでいいかな？はい。Okay. Okay. The first presenter is Gakuya Kaneshiro. The presentation title is Make Your Way Right. Make Your Way Right. Gakuya Kaneshiro! At any point of your life, sometimes you would wonder about your choices. Was it the right choice for me? Was it the way I really wanted to go? If you doubt your choices, sometimes you stop moving forward. However, I'd say, go forward and make your way right. After finishing psychology in college, I decided to go to graduate school to learn about sports science. As the first semester started, I was highly motivated. I will get a physical education teaching certification, study the body mechanisms, then become the best baseball coach ever. In the future, I will bring my students to Koshien, the top national baseball competition in Japan. However, life as a graduate student was so difficult. I had to take a lot of coursework for the PE certificate, needed hundreds of the courseworks, wanted to attend baseball practices, and fix my licensing. How can I manage this workload?
but I have a dream. So I told my girlfriend, I will overcome this difficulty and become the best baseball coach. In response, she said, well, maybe we should break up. I don't want to be a wife of coaching baseball coach. Oh no. What did I do wrong? Maybe I didn't choose the right way. I should have chosen another way. It was probably the right way to start walking instead. One day, in my coursework, Miss Tanaka came as a guest speaker. She was a cheerful lady in her studies. She used to be a teacher and now a researcher for education. At the end of her lecture, she said, well, I'm not sure whether I chose the right way or not, but I won't make my way right. So, I hope you will make your way right too. When I got this message, I started to think differently. Yes, I'm not sure whether it was a good choice or not, but I won't make my way right. I was still super busy with coursework, master degree, master thesis, research lab, practice, baseball practices, etc. But my mindset has totally changed. I was determined to do my best. In my lab, I try to ask questions all the time to other members, clean up my surroundings, organize my to-do list, and actively participated in class. As a result, I got a PE certificate, got my master's degree in sports science, and became a PE teacher in Hiedan High School. I felt this was the right way. Make your way right. Those words keep me going. Even after graduate school, I had been coaching baseball for 5 years now, practiced hard and aimed for Koshien. Both happiness from winning or sadness from losing the game were all shared with the student. I felt this is the right way of my life. This year, I started to make a new sports club for elementary students to practice various sports. I'm not sure whether it will go well or not, but I won't make my way right. Everyone, life is short. Don't stop there. Go forward and make your way right. Thank you. Okay, thank you very much, Kanashima-san. It was great speaking. Thank you very much. Thank you. ありがとうございます。皆さんですね、ぜひとも聞いていただいた感想、感じたこと、ぜひ、チャット欄の方にですね、書き込んでいただけたらと思います。吉野さん、やってみてどうでしたか？いや、見てもらってる時の方が、なんかこう、なりきった自分がいました、多分。逆に燃えてやれたってことですね。はい。ちょっとまあまあ、ところどころこう、間違った部分はあったんですけど、はいはい。はい、なんかこう、やりきりました。いいですね。振り切れた感じがします。ちょっと。はい。ありがとうございます。いや、いいですね、いいですね。ホッジさんからも、状況がイメージしやすかったです。はい、楽しんでましたね。楽しんでましたよね。ありがとうございます。
お、ありがとうございます。久野先生、エネルギーが伝わってきました。お疲れ様でした。はい。辻君、お久しぶりです。お久しぶりです。聞いてどうでしたか？アナザーベースボーラーですね。そうですね。はいなんか甲子園の夢とか、今もなんか小学生にスポーツ教えたいみたいなことを言ってて、同じスポーツ好きとしてはなんかすごいパッション感じるスピーチでした。ありがとうございます。ありがとうございます。パッションで押し切ろうっていう。いや。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、そんな感じです。いいですね、いいですね。はい。なるほど。すごく楽しんでいて聞いている私もワクワクしました。素敵なプレゼンありがとうございました。その後、彼女さんとどうなったか気になります。もう全然何の関係もないですね。はい。もうただあれですよね。こう頑張って道すがらで、今、新しい方はいらっしゃる。あれこれ秘密。いや、はい。頑張っていればいいことあるよってことですね。そうです、そうです。はい。その彼女とは別れてしまって、その後復縁とかはなかったってことですね。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。でもね、すごいですね。ここまで、いろいろね、ちゃんと細かく聞き取っていて、素晴らしいですね。ありがたいです。ありがとうございます。ありがとうございます。OK です。じゃあ、金島さん、ありがとうございました。プロセスピーチです。Thank you very much for your presentation. OK、楽屋、金城。Yeah. Thank you very much. OK です。ありがとうございます。じゃあ、NEXT プレゼンターに行きたいと思います。OK. So, the next presenter is Yasuhiro Kuno. The presentation title is Paid Forward. Paid Forward. Yasuhiro Kuno. If you receive some kindness from someone, what will you do? Will you pay back to that person? Yes, you may be right. But I would say it's ridiculous. Paid forward. 19 years ago, I went to graduate school and I studied English education. One of my teachers was Mr. Kimura. He was a very passionate teacher. He spent so much time for students. One day, I asked Mr. Kimura, "Hey, sensei, why are you committed to teaching students? You sometimes spend so much time for preparing classes." He said, "Oh, Kuno, it's paid forward. This is my principle from older generations." Okay, thank you. I got it. One day, Mr. Kimura called me suddenly. "Hey, Kuno, do you know the position where you can teach Japanese at schools in Australia? I believe you are the right person." "Oh, sensei, I'm not sure I can do it." "I know you're worried, but you are a very active man. I'm confident you will succeed." "Oh, thank you. Yes, I will do my best." After 3 months, I flew to Australia to teach Japanese at the senior high school. There, I devoted my time to teaching Japanese. One day, I spent a weekend in Melbourne and planned to take a train back home. But the train had already left. Oh my God, another 2 hours of waiting. How can I pass the time? Oh, there is a large casino nearby. I should go there now. Believe it or not, I won
100,000 yen. What am I going to do with this money? Ah, perhaps I can return to Japan for a week to see Mr. Kimura. Back to Japan and visited Mr. Kimura. When I arrived on campus, I noticed Mr. Kimura was extremely pale and thin. Hey, sensei, what happened? You don't look so good. Is everything okay? Oh, Kuno, no worries. Anyway, let's go to the cafe. I've got 2 students with me. They are very enthusiastic about the program. Can you share your experiences in Australia with them? Of course, I will tell my experiences to them. Mr. Kimura, listen to me with a broad smile. Hey, sensei, when I come back to Japan, let's talk again. Yes, definitely. A month later, in Australia, I got the email letting me know Mr. Kimura had passed away because of his cancer. What? Can't I see him anymore? Can't I talk with him again? I didn't thank him for giving me such a wonderful opportunity. I've learned a lot from him. I wasn't able to repay him. How can I proceed? But suddenly, I remembered his word. Paid forward. I felt like I was told that phrase from Mr. Kimura in heaven. Yes, I will pay it forward like he did. Since I came back to Japan, I have been a member of Kobe Japan Law Stress Society, and I have been supporting my juniors to go to the same program. At my English school, sometimes I talk with my students until midnight. I'm trying to repay the kindness forward. Sometimes you receive some kindness, care, or help from someone in your life. If you receive those, how about passing them to the next generations? It creates positive energy and encourages them to step forward to their dreams. Now, it's your turn to pay it forward. Thank you. Okay, thank you very much for your presentation. Okay, yes, Hiro Kuno. Okay, great presentation. Thank you very much. よっしゃ。 Okay. ぜひともですね、皆さん、チャット欄の方にですね、コメントいただけたらと思います。はい、ぜひ書いていただけたらと思います。はい。黒先生、はい、これ、英語スピーチ人生初ですか？初です。おー。英語教員でありながら初です。はい。本当にめちゃくちゃ緊張しました。やってみてどうでしたか？いや、めちゃくちゃ緊張しましたし、はい、本当にこの、なんだろうな、学びが多くて、はいはい、やっぱりこの先生っていうのは、常に学んでないといけないなって改めて感じました。本当スピーキングにやっぱり苦手なんで、はいはい、なんだろう、なんか、こう勉強し続けるっていうのは大事だなって改めて、もう特にやっぱ英語はそうだなって改めて感じましたね。本当今日来ていただいた方で神戸日語協会の方とかも本当多いですし、あとうちのジョエルの先生もいらっしゃいますし、あとは僕の教え子、である精霊の生徒さんも来てもらってると思うんですけど、本当にありがとうございます。僕こんな感じですっていうのを伝えれたと思います。はい。おー、ありがとうございます。あ、すごいコメントがいただいてますね。あ、熱い思いが伝わってきた。ありがとう。感動です。はい、臨場感がありました。とても心を動かせるスピーチでした。そうです。久野先生。久野先生の熱心さ生徒に対する思いなど。
そうですね。ああ、いいですね。これね、これね。丁寧なスピードで。ああ、その、はい。これ、ミスター木村先生木村の本です。表彰ですね。はい。ね。そこから連なって、あれですね。こう、真帆ちゃんも出会いがあったということですね。ね、真帆ちゃんね。先生ならではの視点で、そうですね。確かに考えさせる内容でしたね。お、先生の。おお、すごいすごい。ちょっと、ももかさん、ぜひコメントいただいてもいいですか、この先生。ぜひ、はい。ももかさよければ。ん、ぜひよろしければ、この先生の聞いてみた生の感想を、なんか、ミュートを外していただいて教えていただけたらと思うんですけど、どうですか？はい、めっちゃ急にすいません、びっくりしたんですけど、はい。すごくお話を一回授業で日本語で聞いたんですけど、今回は英語で聞いてそれが初めてだっていうのをさっき伺って、すごく、でも全然緊張感っていうのが伝わらなくて、本当に役に入りきってやっていたので、すごく感動しました。ありがとうございます。ありがとうございます。そんなこと言っていただいて。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっともう一方ぐらい、ぜひ日語教科、誰か、この先生、逆指名してください。じゃあ、僕の元教え子である、言ってたら怒られるかな。いや、でも、南伊藤さん、お願いしてもいいですか。じゃあ、南さん、もし発言できれば、ぜひ。はい、大丈夫です。いや、もう私と先生は出会ってから多分17年ぐらいになる。17年ぐらいです。おお。僕の一番初めの生徒なんです、学校の。なるほど、なるほど。はい、初めてこんなに英語を喋ってるところを見あ、そこからですね。間違いない。喋ったことない。いや、でも、本当にこの英語だけじゃなくて、日本語で喋ってる時もこういうパッショネートな方なので、はい、この気持ちを、ペイトフォワードの気持ちをぜひ私も継承できたらいいなと思って聞いてました。ありがとうございます。こんな感じでよろしいでしょうか。もうありがとうございます。もう怒らないでくださいね。そういう関係なんですか？いや、もうね、いつもお世話になってる。先生、生徒の関係から怒られるの神戸日語協会でメンバーなんで。ああ、そういうことなんですね。おお、素晴らしいですね。ありがとうございます。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。表情からさらに濃く内容が伝わってきましたとかっていうコメントもいただいてます。ありがとうございます。久保先生、素晴らしかったですね。そして人生初のプレゼンテーションということで、はい。これであれですね、もう本当に使えるんだぞ、話せるんだぞと。いや、感動させる英語も使えるんだぞと。いや、まだまだちょっと練習が足りないですね。はい。もっと練習したいと思います。はい。よろしくお願いします。名古屋の英語塾、ジョエル関係者の皆さん、そのことをですね、周りにも伝えるようにしてください。はい。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。OK です。じゃあ、次のプレゼンテーションに参りましょう。これか。あれ、なんか違うものを僕はシェアしている気がするぞ。全く違うものをシェアしましたね。これですね。OK. The next presentation is Midori Aoyagi. So, Miro-san. So, the presentation title is Art Space That Makes People Alive. Art Space That Makes People Alive. Miro-san! When do you feel alive? When you are doing some hobby, talking with friends, or doing your own job, whenever it is, I think there is one essential thing to make you feel alive. I was born and raised in Azumino, Nagano, Japan. There are beautiful forests, rivers, and warm people. My grandma, Asako, was a very special woman. In my childhood, I loved bath time with my grandma. She always massaged my foot, saying,
Hi, middle is food, middle is food. You supported her very well today. And she asked me, Mido-chan, what were you grateful for today? What were you sorry for? I always freely talk about whatever came up with her gentle listening ear, and I felt warm in my grandma's hand. Time passed so quickly, and in 2017, I was already working as an art director at a small art school in my small apartment house as a single mother raising 3 children. Seeing the society, there are a lot of children who need warm space. They looked bored, sad, or worse, depressed. The suicidal rate is ever going up, and the adults are ignoring it. Maybe there are a lot more children who need warmth and freedom to think for themselves. And they need a space where they can develop their thinking to find their own answers, not to the past, but to their life. One day, my friends called me up. Hi, Milo-chan. Why don't you start your own art school? I have a property to recommend. I thought this was the call for my life. In an impulse, I said, yes. So I created the company Asa Corporation, which was named after my grandma, Asako. I wanted to make warm and free space for children, like how my grandma made me feel. In this space, children can say, do, or even make anything they desire. There, I just wanted to accept that children are. So my art school concept was clear. No teaching at all, but embrace children's personality. In my school, we prioritize the active listening dialogue with children rather than just have them create product. Adults accompany on children on their creative voyages. So we teach adults, no teachers, but clothes. But what if you have an adult teacher who doesn't teach any art? What would you say? Actually, some parents said, Miro-san, I can't understand your idea. As a result, a few students left my school. Nevertheless, I always felt my grandma's warm space, which was embrace my personality. So I never compromised my philosophy. I patiently observed, understood, and encouraged children to do what they really wanted to do. Gradually, my students started to shine with their ideas. Claire says one of my students said, Miro-chan, how about running an art auction to raise some money to support the medical staff of COVID-19 emergency? We all agreed on her idea, so we held an art auction with children's beautiful art. Another student, Tomo, he suggested to open a children's bar where our children become bartenders to serve and talk to adults. It was really fun. Now,
My art lab has grown with 15 crews and 100 students. We are being the space for anybody. Wait, my kids help me. My kids help me in my presentation. I'm so sorry. Yeah, now. My art lab has grown 15 crews and 100 students. We are being the space for anybody who want to do themselves. Me, still not teaching anything. Currently in Japan, more than 600 youths lose their lives in a year. 600. I assumed there was no space to express by themselves. And nobody accepts them unconditionally. To lessen this issue, my mission is to expand my art lab and welcome any student to our free space to they can say and create anything they want and eventually feel alive. And I believe you can do the same for people around you too. If you can find anybody who suffers from their works, studies, or relationships, we don't need to teach them anything. Just be still and try to observe their actions and understand their personality and foster their creativity by believing in, willing for, and encouraging their lives start to shine. Art is the process of growing and blossoming all people's potential. And I believe this is the space that makes people alive. Thank you. Thank you and my children. Okay, great presentation. Thank you very much, Miro-san. My kids. Give a full house to her. And her child, baby. Okay, ありがとうです。ぜひですね、コメントいただけたらと思います。Okay, so you can give us some of the comments, especially to the Miro-san who gave the speech. So please, yeah, have some comments. Miro-san, やってみてどうでしたか？ね、まさかの小さい人の乱入があってあとどうしようしかもゲームをやり出すっていう、はい、でもまあ彼は、私と遊びたかった時間に今日はプレゼンがあるからゲームやっててって渡されたことが多分嫌だったんだなと思ってはい、でもありがとうという気持ちですでプレゼン自体はどうでしたか？やってみて。プレゼンですか？そうですね。やっぱり伝えていかないと伝わらないので、私の本当にミッションをきちんと伝えていけるように、で日本語だと日本の方に伝わるけれども、本当に私のスクールは英語話者の方も多いので、英語でも伝えられるようにしていきたいなと思います。一人でも多く今回でどうですか？自信がつきましたか？そういう。ね、そうですね。どうですかね。でもまあなんかたくさんの出会いたい小さな人たちと親御さんがいるので、はい、両方でね、英語は世界の言葉なので、はい、世界の人たちとつながっていきたいなと思います。コネクティング・ザ・ドットするのに必要なツールだなと思う。はい。いいですね。ありがとうございます。ありがとうございました。なんか皆さん、あれですね、コメントも非常にあれですね、なんかアーティスティックなコメントが多くなっております。皆さん、アーティスト。ともこさんってあれですか？ご友人です。はい。はい。一言目から世界に引き込まれました。アクシデントも彩りでしたね。はい。
ぜひとも聞いてみた感想をいただけたらと思うんですが、このなんか僕コメントも指摘ですごく素敵だなと思って。ともこさん、もしよろしければミュートを外していただいて。すいません、ともこです。こんにちは。すいません、ちょっとオンにできなくて、音声のみで失礼します。素敵なスピーチありがとうございました。なんか映画の冒頭みたいな感じで始まった途端になんかこうスーッとミロさんワールドにいざなわれていくっていう感じで、すいません、英語私すごく苦手なので訳を見ながら聞かせていただいてたんですけれども、すごく興味深くというか、はい、素敵だなと思いながら聞いてました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとミロさんからもぜひ誰かこの方からコメントもらいたい。誰か逆指名お願いします。わかんないな。他にご存知の方いらっしゃったりしないですか？そうですね。よもぎださんとか伊藤香織さんとか。はい。じゃあ、最初に名前が出たよもぎださん、もしよろしければ。すいません。ぐらいかな。でも無理かな。じゃあ伊藤さんお願いしますか。伊藤さんもしミュートを外せてお話ができるようでしたら、一言いただけたら嬉しいです。はい。すみません。ちょっと私もビデオがちょっとオンにできないんですけれども、なんでしょう。ミロちゃんのすごい優しい語り口に引き込まれまして、でなんか始めたきっかけなんか少しは聞いてたんですけれども、やっぱりおばあ様との思い出がすごく、なんかこうスーッと心に入ってきて、でちょっと字幕をオフにしてたので頑張って聞こうと思って、ちょっと内容も詳しいところまではちょっと聞き取れたかどうかはわからないんですけれども、でもなんか大まかなこうなんか優しさみたいなのが伝わってきて、とてもなんか優しい気持ちになりました。ありがとうございました。ありがとうございます。引き続きよろしくお願いします。はい、お願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。いや、僕でもずっと見させていただいてたんですけど、多分今までで一番の出来だったと思います。ありがとうございます。はい。嫌です。じゃあ、ありがとうございました、皆さん。はい、皆さんでした。もう一度生体のアクションお願いします。皆さん、Thank you very much. OK です。じゃあですね、もうこのままあと2名ということで、まいちゃんと僕という形になるので、そのまま進めてしまいたいと思います。OK. The next presenter is Mai Hashimoto. The presentation title is Chase Your Own Happiness. Chase Your Own Happiness. Mai Hashimoto. How did you feel when you were attending your entrance ceremony at university? Excited for the new chapter of your life? Or being proud of yourself for getting into university? Well, honestly speaking, I felt miserable. The university was not my first choice. I was thinking, I should have been a student of better university. I don't want to attend this university at all. I carried this feeling for a while. But one day in my freshman year, my life started to shine. The next day from the entrance ceremony, university classes began. Classes were boring, and the majority of my peers were either chatting, napping, or looking at their phones in class.
my disappointment became stronger and stronger. I thought to myself, this university sucks. I don't want to be one of them. But at that moment, I realized, wait, what if I become a top student in this university? Being a top student will save my face, and besides, I will receive scholarship every year from the university. I think it's achievable because my peers don't study hard. Sounds good. I'll go up the top in this university. However, the reality was not that simple. My biggest obstacle was my English classes with English native teachers. I did not understand anything they said. I felt embarrassed all the time in class. I said to myself, but I have to catch up with my English classes for my grades. I have to study English harder to become a top student. After the long-term struggle with English, my first exam season began. I did a lot of exam prep, and the results were announced. I got the lowest score in my English class. With this grade, I don't think I can ever be a top student. Because I felt burned out and hopeless, I stopped going to school that week. It felt like my efforts will never pay off. I was staying at home thinking about what to do after quitting university. Then I remembered one thing. Oh, right. I forgot that I borrowed a novel from my university's library. I guess I can read it before returning it. The book title was Gravity Clown, and the story was very sad and tragic. There were two brothers born to different fathers, and at the end of the story, the little brother killed his biological father as a revenge for his mother. I feel like this book is so sad that I don't want to read it anymore. I was about to stop reading the book, but the next page caught my eye. Chase your own happiness. Happiness will only come to those who chase it. That phrase helped the little brother to forgive himself, and he could start to have another life. Oh, that's right. I was very passive and always waiting for happiness. I need to chase my own happiness to make my life enjoyable. The first and most challenging for me was to go back to school. I was extremely nervous, but I knew that's what I needed to do. So I took the train in the early morning and attended all of my classes. Yes, I made it to go back to school. I did it. I don't know why, but my classes seem a little bit interesting. Because of the positive change happening in my mind, slowly but gradually, things started to look interesting. Now,
I want to overcome my fear of English. Oh, there are free English conversation sessions with international students. Maybe I should go to talk to them. At first, I could not speak English well in the English conversation sessions. But I continued taking part in them almost every single day. I still cannot speak English well, but it's actually really fun to exchange ideas in English. From attending the English conversation sessions, I met so many passionate students and made many international friends. This time, I felt motivated to study English. I want to master the language so that I can talk to more people. I studied harder than ever before. I went to school early to prepare for my classes because I really wanted to be a top student. I said to myself, it feels pretty tough right now, but I'll never give up chasing my own happiness. About 5 months later, I got my second term exam results. Oh my gosh, I boosted my GPA this time. My efforts finally paid off. A few weeks later, my name was listed among 15 academically excellent students out of 400. And I received scholarship in a ceremony. Yes, I made it to be here. I'm a top student. Looking back on my first semester, I was very passive to anything. I complained a lot about many things around me. But after I came across the phrase, chase your own happiness, I finally started to step forward. Chase your own happiness. The phrase drove me even after being chosen as an excellent student. I went to Canada as an exchange student for 8 months, and I graduated with the highest GPA in my department. And now I moved to Canada for my next dream, to work in Canada. In life, there can be many moments that you feel as though your efforts never pay off. If you feel that, maybe you can take one step toward what you want to do. Then you'll find another way to step forward. Chase your own happiness. Thank you. Okay, thank you very much for your great presentation. Thank you, Maika. Thank you. You are great. Thank you very much. Okay. ではですね、ぜひコメント欄にチャット欄にコメントを書いていただけたらと思います。So this is the time for the commenting Mai's presentation. Give us some comments. Yeah. So まいちゃん、やってみてどうでしたか？やってみてそうですね。もう緊張しまくりで、ミロさんワールドに引き込まれて、もう全部記憶が飛んでしまいそうなところになってしまったんですけれども、なんとか皆さんの表情とかリアクションとか見ながらこう励まされて、最後までなんとかプレゼンテーションをすることができました。なんで皆さんの応援に感謝です。ありがとうございます。素晴らしいです。人生に影響された感あります。石田さん、ありがとうございます。ありがとうございます。いや、いいですね。まいちゃん、誰かなんかタイムオフ関係の人は来てくれてないするんですか？いない？今日多分来ていらっしゃらない。皆さん、お忙しいね。お忙しいよね。お忙しいですね。もう皆さん、はい。ありがとうございます。石田さん、ぜひコメントください。お久しぶりです、石田さん。お久しぶりです。です。はじめまして。はじめまして。
あ、はい。なんかお元気そうでよかったです。はい。はい、ありがとうございます。いや、なんか、もうすごい励まされて、若い方本当に娘みたいに若い方なんですけど、逆になんか学んだっていうか、こう人生を導いてもらってるなって感じが今すごくしてて、実は今外資系に就職したんですけど、英語力は問わないっていうことだったんですが、やっぱり入ってみると、やっぱり自分の英語力が、最低レベルなので、ちょっとやらなきゃなって、英語頑張らなきゃならなきゃなと思いながらも、ちょっと毎日日々、ちょっとダラダラしちゃってたので、なんかこういう、なんでしょうね、こう、示唆に富むようなお話を聞くと、プレゼンを聞くと、もうすごくなんか、本当力をもらったっていう感じで、なんか、感動って言ったら、一言で言うとあれなんですけども、なんか周りの人を変えるすごい力があるなって思いました。はい、ありがとうございます。すごい。ありがとうございます。めちゃめちゃ嬉しいです。ありがとうございます。いいですね。皆さんね、絶対トップになるんだ。そんな気持ち、感じられた。前さんらしいユーモアありました。そうですね。はいはい。あれだよね。そっかそっかそっか。まほちゃん、ぜひ、あれだよね、インターンの時からね、去年、半年前くらいか、もうちょっと前か、ぐらいから一緒にやらせてもらってた。まほちゃん、もしよろしければ、一言コメントください。お久しぶりです。お久しぶりです。久しぶりです。なんか、まいさんから英語も、なんか、いろいろアドバイスもらってたんで、それを聞けて、なんか、やっぱさすがだなって思いました。カナダの夢叶うことすごい祈ってます。ありがとうございます。嬉しいです。まほちゃん、ありがとう。ありがとうございます。いや、しかもね、皆さん、もうすごいたくさんコメント来てますから、ぜひとも、はい、後で読んでみて。ニヤニヤしながら見ますね。すごい発揮が、はい、してますね。Maybe, so from Malaysia, there's one person coming in. So, Fazri, can you share your impression on the Mai's presentation? Fazri? Oh, can you hear me? Yeah. Hello. Hello, everyone. Right. My Chan, well done. Great job there. I love the tension that you built upon the fear and disappointments. I hope that you really touch everybody's heart around the area of failures that you had. I mean, was that a real story that you had? That was your real experience. Yes, it was. Yeah, I mean, everybody speaking from their own experience can bring lots of benefits in terms of how you show the story and bring out tension itself. And you have great personality. I hope that you will do well in Canada. Good luck, everyone. Good luck to you as well. Thank you so much for Taka for bringing me on board this one. Yeah. I'm looking forward to meeting everyone. Coming. Yeah. Thank you so much for your warm comment. Yeah. It was. OK、素晴らしいプレゼンテーションでしたね。まいちゃん、これ人生で初だよね。人生初ですね。はい、私もこの先生と同じく人生初の経験させていただきました。ありがとうございます。素晴らしいプレゼンテーションでした。Thank you very much, まいちゃん。Thank you very much, everyone. ありがとうございます。です。じゃあ、最後のプレゼンターに行きましょうか。行きましょうか。はい。じゃあですね。ありがとうございます。Okay, so our last presenter is Takahiro Yamamoto. The presentation title is Remember. Taka! Okay. Yes. So, how do you want to be remembered at the end of your life? As a caring mother or as a successful businessman? Recently, this question came to me by facing a peaceful end. 3 years ago, I went back to my family's house to start my business.
There, I lived with my parents and my grandma. Grandma is a small, cute lady, and she was 97 years old. For some reason, in my childhood, she had a lot of ice cream in her fridge, which she didn't eat, and I loved to eat. So I visited her many times. She was very calm, kind, and always listened to me. As time went by, gradually, she was losing her ability. She became forgetful and cannot take care of herself. So when I went back home, I started to take care of her. You know, during the care, she always said the same thing. Taka-chan, so when will you get married? Grandma, wait for a while. Anytime soon. I see. Oh, by the way, Taka-chan, so when will you get married? Grandma, wait for a while, you know. In September, my grandma's condition went bad. She sometimes cannot wake up, but I continue to take care of her. So one day after the care, she said, I will remember you even when I die. Oh, Grandma, don't worry, you know, stay healthy and live long. And the second day, she said, I will remember you, Taka-chan, even when I die. Grandma, you know, you said the same thing yesterday too. And then that day, she said the same. So I realized she knows she's going to die very soon. So I said, yeah, thank you, Grandma. She just smiled and went back to her place. 1 month later, she peacefully passed away, surrounded by all the family members. Emi-chan, my three-year-old niece, gave small origami to her. Seeing the situation, I realized one simple principle. We are all between birth and death. Emi-chan's life had just started, and my grandma's life had just ended, and I am in between. I'm grateful that my grandma left the world. I will remember you even when I die. Yes, I will remember you, Grandma. Then I started to think, how do I want to be remembered? Maybe I want to be remembered as a great educator. Like my grandma, I want to accept many children and support them to live their life with hope. And when my day comes, I will talk to my grandma. How about you? How do you want to be remembered? The answer is only in you. Thank you. Thank you very much, Taka. ありがとうございます。皆さん、うるうるしている方いらっしゃれば、ハンカチ取りに行ってくださいませ。ありがとうございます。ぜひぜひ、ありがとうございます。タカさんへのぜひコメントいただけると嬉しいです。どうですか、タカさん。すごいずっとやりたいって思っていたプレゼンの内容だと思うんですけども、はい、長く貯めてきて、今ここで皆さんに紹介できたところ、どう感じてますか？そうですね。なんだろうな、すごく良かったなと思います。で、僕自身が僕が良かったってこともそうなんですけど、なんかこのプレゼンテーションですごく感じたことなんですけど、まあぶっちゃけ言えばやってたことって介護なんですよね。で介護って、そんなに楽しいことでもないというか、うんちの掃除したりとかそういうことしてるんで楽しいことではないんですけど、
まあなんか見ようによっては、なんだろうな、すごく大切な時間だなって僕の中で思うことができて、で、改めてこうやってプレゼンテーションにすることで、さらになんかすごい良かった、いい時間だったなと思うんですよね。やっぱりおばあちゃんは戦前から生きてきて、戦中も生き抜いて、それで、まあ、高度経済成長とかも経験して、それで亡くなった方だったんで、まあなんかそういう歴史をこう感じて、なんか一緒に時を過ごせたことが僕にとって価値だなっていうことに、こう自分自身が改めて気づけたっていうところで、すごくいい時間だったなっていうことで思っています。はい、そして皆さんこうやってね、心ある方々がね、せっかくこう来てくださって聞いていただいたってことにも本当に嬉しいなと思っています。ありがとうございます。はい。ぜひ僕はですね、最近教えていた白馬インターナショナルスクールのかほちゃんがコメントくれてるので、はい。はい。のんちゃんもくれてますね。のんちゃんもくれてる。で、ちょっとかほちゃん、のんちゃんね、ちょっと2人ともからコメントもらいたいな。はい。かほちゃんもらってもいいですか？かほちゃん、お、元気そうで。はい。はいはい。お久しぶりです。元気でしたか？はい、元気です。聞いてみてもらってどうでしたか？え何喋ってるか具体的にはよくわかんなかったんですけど、すごい語りかけるような感じで、めちゃなんか伝えたいっていうのが伝わってきたので、めちゃめちゃプレゼン良かったなって思いました。ありがとうございます。宮重さんからもコメントいただいて、タカさんはいつ結婚するんですかという、はい、機会な質問をいただいたので、はい、この件はですね、ぐさっとうちのおばあさんが刺した一本槍、そして宮重さんからも刺さってですね、まだ回答できないということで、状態であります。はい、すみません。ありがとうございます。答える日が早く来るように頑張ります。はい、のんちゃん、ぜひ、のんちゃんもコメントもらえたら嬉しいんですけども。どうですか？めっちゃいるやん。お久しぶりです。お久しぶり。はいはい。ありがとうございます。聞いてもらって。ぜひ、なんかご意見いただければ。すごく教えてもらった時みたいに、なんか教えてもらった時もすごいなんかかっこいいプレゼン、なんかすごいプレゼンうまいなみたいな、なんかすごいかっこいいなとか思ってたけど、今回の聞いてなんかもっとよりかっこよさが伝わって、なんかすごい今後プレゼンをするときはタカさんのような堂々とした立ち振る舞いを真似してやっていきたいなと思いました。ありがとうございます。はい、そう言っていただけてよかったです。ここでこんなもんかと思って退出されるのだけが一番怖かったのでそうしたらもう僕は引退だなと思って今日ね死の覚悟で臨みましたので、そう言っていただけてもう少しね生き延びられそうです。ありがとうございます。ありがとうございます。どうだったか、はい。どれぐらいですかね。ありがとうございます。ありがとうございます。はいはいはい。はい、ありがとうございます。皆さんコメントいただきまして。はい。じゃあですね、一度、なんだろうな、これを機に、一回プレゼンの大会自体は、締めさせていただこうと思います。So, those are all the five presenters, and thank you very much for coming, and everybody give them all the big applause to every members. Yeah. お、リアンちゃんも来てくれましたね。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さん、お越しいただきまして。そしてですね、ちょっと最後に、皆さんに実はお願いしたいことと、ご連絡があるので、ちょっと残っていただけたらと思います。でですね、我々、じゃあ、なんでこういうプロジェクトをやってるのっていうことを、ちょっとだけお話をさせていただきたいと思っています。で、僕はですね、オンラインコミュニティのスピリタスっていうのを、運営しております。で、これラテン語で面白いですよね。この精神と呼吸っていうのを、表してるんですね。で、なんか日本も古来の考え方だと、なんか呼吸っていうものと、なんか思いとか精神ってなんかつながってる感じがしますよね。
で、僕らとしては、なんだろうな、ただ何かテストに点が上がるとか、3ヶ月後に何点上がってるとか、そういう話じゃなくって、言葉が力を持って誰かに届いて、なんか思いが伝わるみたいな、そういう本質的な意義のある、英語学習を常に、やりたいということでやってきました。でですね、もう完全オンラインで今やってますし、あとはですね、プラスアルファで今回プレゼンテーションやったんですけど、いろんな21世紀型の思考っていうのを、いわゆるですね、を使わせていただいて、例えばポジティブに考えられるための英会話をしましょう。論理的に考えられるための英会話をしましょう。夢と人生について自分の頭が整理できるための英会話をしましょうということで、非常に変わった、特徴的な英会話をやっています。でですね、今回プレゼンテーションしていただいたミロさんとか、楽屋さんもそうなんですけど、もう1年でだいぶ喋れるようになりましたね。楽屋さんは今年の2月から入っていただいて、もうオールイングリッシュで全部受け答えもできると。もともと留学経験とかそんななく、大学受験されてきたっていう文脈ですよね。で、もう英語だけでやり取りできるっていうぐらいまで成長していただいてます。で、今回のプレゼンテーションというのは、やっぱり英語の質を上げるっていうことだったり、自分の記憶に英語をつなげてもらって、やっぱり何か自分が発信したことで達成感を持っていただきたいということでやらせていただきました。でですね、スピリタスのホームページもございますので、ぜひとも興味持っていただいた方は見ていただけたら嬉しいなと思ってます。URL をぜひですね、ちょっとだけ貼っておこうと思いますので、皆さん。それでですね、最後に皆さんにアンケートをお願いしたいんですね。で、っていうのは、今回、今回1時間ほど時間を取っていただいて、1時間半ほど時間を取っていただいて、皆さん、本当にありがとうございました。ただですね、おそらくプレゼンターは20時間ぐらい、もっとですね、おそらく練習してます。30時間、40時間練習してます。で、その成果をですね、今日出させていただいて、皆さん感じていただいたことっていうのがあったのが、すごいね、みんな嬉しかったと思います。なので、プレゼンターの方々への、コメントだったりだとか、そういうことも打てるようなフォームになってますので、ぜひね、皆さんこれ開いていただいて、最後にコメントいただけると、今後ね、これから5人の今日プレゼンターがプレゼンテーションしましたけれども、その方々がまた前に進んで頑張ろうと思える、そんなエネルギーになると思いますので、ぜひともね、このフォーム書いていただけると嬉しいなと思っています。はい。真央くん来てくれた。はい。そんなところですかね。あとは、特に伝えることはないです。はい。じゃあですね、皆さん、最後なのでですね、もしよろしければ。So, if possible, can you turn on your camera so that we can take like all the picture of the everybody? So, もしですね、カメラオンにできる場合はですね、ぜひカメラオンにしてください。そしてですね、皆さんでちょっと写真を撮って、こんな風にみんなで一生懸命やれましたよと、みんな集まってくれましたよ。そんなのをですね、皆さんにお伝えしたいなと思います。そうなので、今だけで結構ですので、カメラ堪能にしていただけると嬉しいです。カメラオンですね。はい。Yeah, if possible, please turn on your camera and we will have like a picture, screenshot time. マー君、トマ君。There is. Okay, maybe that's all. Okay. いきます。Oops, sorry. いきます。Okay. Okay, yes. 3, 2, 1. Okay, one more time. Oops. Okay, 3, 2, 1. Okay, thank you very much. Okay, お越しいただきましてありがとうございました。皆さん、また次の機会に会いましょう。Thank you very much. Bye bye. ありがとうございました。水木さんもありがとうございました。最初から最後まで。またぜひ、はい、SBR でお願いします。ぜひ、お願い行きましょう。はい。ありがとうございます。Joanne, thank you very much for coming. Yeah.
あ、上杉さん、ありがとうございました。聞こえてるかな。バンさん、ありがとうございました。もしよければ一言ください。ダメか。あ、これ、離席してるだけ系ですかね。はい。OK です。じゃあ、一回閉じて、で、ここに戻ってきましょうか。そうしましょうか。はい。ありがとうございます。じゃあ、一回閉じます。